Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Rohingya baf báiyain maa bóinain, ze zeddúrot asó eddúrot sói salamot asó bóli acá gorí. Aziya onorallá ekkán bicí ekkán kimoti bídiyo ainní, hás gorí bídiyo gán Bangladecór refugee kemor bídiyo, breaking news. Hás gorí bídiyo gán cúruttu foijjonto last foijjonto saibá. Ar bídiyo gán dusára báiyaindor hañsé hámaka bídiyo gán share goríba. Ar bídiyo mazé ki hoódde yían ekká gorí zim diba, aññí óite onorá óite bídiyo gán fúni sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Musuni Noyafara rejistar kemfot ehón uggúa ruki ainní dé biyán háñzoinna 8ta baze. 8ta baze anónor for eçé honó uggúa rukiré zodi uggúa ekkán tebeletor hañrá dó nodi, e maiyafua zibá asé ibá bóle mani idda sóir diyuti gorédde, beton di. Hóde añárar honó dobol beton nodé, añáráttu dobol sóiri gorá forer. Edún silla silli gorí, lasot mazé añár ma, añár ma, añár na baddú male. Añár ma uáre keliyar mari félai ek moto de, hoi, ehón tún bade lacólla dhaki ainné diya. Aró hóde eçé uzon noiddo, hénse. Ebola etó bóle hospital zodi bañdí baade yó, zodi honó maincóre zodi uggúa rukiré uggúa siristá nogorí, ruki zodi mara za, obá zodi endilla gorí rifuzire mari félai honó laf asé né? Ehán e hotágan fura duniyair mazé zanai de aññí, e bisargán fura duniyairé didde. E añára rifuzir giya honó mikká kéla nái. Hánna kettór hospitale kuthí kuthí tiañ di bañdí. Resa hoi eçé toó endilla obostá añárar uore. Noóile añáráre mari félo baade ókkol doriyat loi zai. Ar noóile añárar honó hál goró. Eçé rifuzi Bangladecór mazé zodi zibon bór táki añára honó hál óito noó. Nizor rahe nize gorón. Bái, cúkuriya adai gorí, ze uggúa niki onorá bídiyo mazé, ze uggúa niki bídiyo yián goijjé, zibá niki bídiyo ekkán gorí óre foóñsaiyo, bái, ibá cúkuriya hás gorí. Ibáye zeén niki bídiyo goijjé, fura Rohingya zeddúr niki Bangladecór refugee kemot asé, iínolla cánti di kamiyabi óibo. Rassar ekkán bídiyo goijjé dé, onorá bídiyo fúinno. Kem yián ekkán noó, fottí kemor mazé zeddún hospital asé, hospitalor mazé añára Rohingya giyé dé ói tákile, añára Rohingya honó kimot nái, honó dam nái. Dur dur sai sai. Hóde uóntu yót za, uóntu yót za, uóntu yót za. Hóde añáráttu hóde ocúd nái. Dóñr biyaram gele, hóde zogói. En hoiyó duñrai di féle. Zibá dóñr biyaram, ze uggúa niki hospitalor mazé onorá mori giyé hoiyé, ibá januar ná terese ná mori giyé diya. Honó sibistá gorí né, honó ocúd gorí né, bái, manúic ibá duniyaittú fúrai giyé diya. Añára refugee kemor mazé ziín niki dóñr dóñr biyaram, hospitalottu neelai di félle dé endilla biyaram, tuáñrattú saitó mone hoódde ói tákile, añár nombor loi kontak goijjó. Buzí faijjó né? Fecák gorédde hoillát, baáre zadde hoillát. Baáre zaini zagattú baáre zaini baáre, fecákor zagattú fecák gorí no fare. Endilla biyaram añára sibistá no gorí fare. Añáráttu bajet fúrai giyói, añáráttu tablet nái, ocúd nái hoiyóre neelai diyé dé. Aij foijjonto asé. Toi iín moribó dé keén goríba onorá báfi só. Zeén niki Arkanor zobinor mazé januar goru moicóttu kúri fira óile, ocúd gorí no faillé, hondilla mori zagói. Foóñte foóñte januar zendilla more, añára refugee kemor mazé dóñr dóñr biyaram ókkol, te beci januar andán gorí fúrai zagói dé bout beci asé. Aziya ekkán beci kimoti ekkán bídiyo loi faiyí. Beci cúkuriya gorí aññí ze báiye niki bídiyo yián foóñsaiyós. Onor maa bafolla, onolla foijjonto dua gorí. Fura Rohingya zani faribó, añárar koum hoóde íinoré hondillar mazé asé dé. Mogor kessú báiyainde hoóde, refugee kemor mazé hoóde hórat kai hái, hoóde dhuáñre hoóde bolai bolai, dhuáñ labai lage hoóde sole. Ó bái, yián noó. Hórat kadde yián sóiyi. Mogor hondillar tokolifot de yián hoiba mane. Aziya nizor maaré hospitalot nizai sibistá no gorí duniyaittú fúrai diyó. Onorá báfi só yián. Ekka ekka hostot no, beci hostot. Mogor duniyairé buzái no faribó. Buzái no faribó dé kiyólla? Ze buzáiye, aññí zodi buzái dói tákile, tuñí zodi buzái dói tákile, ibálla honókkan muckil asé, hóti asé, yiánolla buli hoiyóre maincé no buzá de. Duk faile duk, duk faileyó, hoctho goríyóre, terfalor tole, goromor mazé zindigi gorí faridde uggúa insán, aziya añáráre itará zodi endilla hospitalor mazé ocúd no dileyó, Goijjá goijjá táki óibe, Allaye gom goillé keén hoi óibe, Allar hañsé át tuli dua magi ami boi táki de. Toóu onorare no buzá de, buijjó né? Onora hás gorí buzí faijjó de, eçe bóta. Añí nize bái ain hospital, bout hospital giyí de así. Hesta así na de. Omeprazol capsule asé dua, ekkán 10 tikkiya. Hesta así 5 tiya, ekkán naba kát 15 tiya. Iín dibábe duñrai dibo de. Buzí faijjó né? Ítalla hoómodde ma báiyain. Onora muúntu añárar hañsé hondilla biyaraimma ókkol aiyóre Allar hañsé modot mager, índilla biyaraimma onora bidiyó mazé loot fotto. Biyaraimma íbattú onorattú Allar hañsé modot ká saá forer. Añára Allar hañsé hórat de ká saá forer. Ek tottór ek suital táiye kemor mazé. Íin mazé sista gorí no faredde né? Só onora báfi só aziya. Aziya bidiyó mazé ki hoói diyam báfi só. Ítalla añára onorár hañsé endilla mozulum Rohingya duk hoctó fadde, januar ná fúrai zabe goi de, terrorist ná goijja goijja fúrai zabe goi de, kintu óile basibálla buli hoiyóre onorár hañsé endilla biyaraimma ókkole bidiyó foóñsai dite, buijjó né? Hás gorí onorá añár hotá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.